Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa ban bandum, nibak uroe nyang berbahagia nyoe ka meurumpok lom deungon kamoe di dalam acara berbalas pantun dan meupantun di Aceh TV. Mungkin nibak uroe nyang berbahagia nyoe mantong dalam suasana lebaran ataupun uroe raya, geutanyoe akan meurumpok lom lagée biasa. Dan insya Allah mudah-mudahan supaya pantun-pantun Aceh yoh masa awai tabangkit kembali, tapeubeudoh teuma sehingga jiteupeue oleh aneuk-aneuk tanyoe bahwasanya na pantun yoh masa jameun. Seandainya hana geurika oleh ureuëng jameun yoh masa awai, sesungguhnya pantun nyoe hana. Maka oleh sebab nyan patuhilah, patéhlah di dalam pantun nibak uroe nyang berbahagia nyoe geutanyoe tacok ata-ata jameun, sehingga jeuet takarang an masa jinoe. Assalamualaikum rakan bak meutuwah. Saleuem ukhuwah bak kamoe nyang na. Saleuem uroe raya keu poma ngon ayah nyang ka treb leupah gurée hana meurumpok muka. Hanjeuet tameu'ah desya teungku meutuwah, kareuna payah lôn jiôh leupah na. Maka di dalam kaca kamoe meupeugah, alhamdulillah teungku beuampôn desya. Kareuna mungken le keujanggalan nibak uroe nyan, poma ngon ayah, bak watée lôn peugah gurée beumacam rupa. Mungken na bacut kureueng meuatô teulanjô lidah. Maklum teungku meutuwah tanyoe manusia biasa. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan, uroe ngon malam geutanyoe bak rayeuk saba. Neutulông talifon bak lôn hai rakan, supaya mangat jeuet tabalah haba. Kadang na ibu-ibu lôn keuneuk baca nazam, ataupun adék-adék lôn tuan keuneuk pantun keuneuk rika, ataupun na laén lom keuneuk kheun lagu, baik pun lagu rindu, baik pun lagu geumbira, baik pun peue mantong teungku bak meutuwah, neukheun kisah meunurot kada. Kareuna uroe tarek cukup dileupah, cukup that payah tanyoe, baik pun dusun ngon kota. Ujeuen hana lé teungku di dalam nanggroe, teungoh syot uroe tu'um leupah na. Lagée nyang ladôm ureuëng paké ngon lakoe, kareuna hai adoe tu'um leupah na. Peulom hana breuh bacut geupuwoe, nyan sika panyang hareutoe bak ureuëng nisa. Ka geupeugah meudeh, ka geupeugah meunoe, meunoe keu bagoe nyoe manusia. Bak ulahan hana peukeurjaan hana péng manusia nyoe. Bak ulah hana péng wahé rakan, jeuet beurantakan lam rumoh tangga. Teutapi namun beurayeuk saba wahé rakan, itulah cobaan Tuhan bak rumoh tangga. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngon soe, Bu? Umi. Umi, silakan, Mi. Halo? Halo. Neupeubuet volume TV, Mi. Neupeubuet volume. Oke. Ya. Silakan, Mi. Ya. Bék tasangka jeuet rakan. Ya. Nyang jak sajan watée kaya. Ya. Teutapi nyang rakan nyang jak sajan watée papa. Beutôi, beutôi, Mi. Ya. Watée makmur keurabat, Beutôi. Teutapi nyang sahabat, sabe sapat masa. Iya, beutôi, Mi. Ya. Tangan beureuen, tangieng ureueng tan bak ubat. Ya. Amanah bèk, amanah ureueng meubudi. Ya. Tangui bak lakoe tuboh, tapajoh bak lakoe atra, tajak bak Allah laku lingang, tameupingang, ba laku ija, ata droe beuna, ata geuh bék tacok, bék harok keu nuraka akhé donya. Tanyoe meupaloe meunyoe ka tacok ata neugara. Silakan, Mi. Tamangan beuleuheun tangieng ureueng tan bak ruwa. Beutôi. Tameungon beuleuheun-leuheun tangieng ureueng kon bak. Ya. Sambung lagi. Beutôi. Ngon rupa bèk teukiai, ngon rupa bèk teupeudaya. Iya. An ukuran jadinan ureueng seutia. Iya, beutôi, Mi. Tameukawen nyang sipadan, tameurakan nyang tok rahsia. Iya. Tameungon ureueng meubudi nyang geuh sederhana. Iya, beutôi, Mi. Sambung. Oh, meunan, Mi. Ingat-ingat rakan meutuah, bèk salah kaprah tanyoe manusia, bèk pike kaya rakan meutuah, jijok hadiah laju keu gata. Ingat-ingat, wahé ureueng, peulara limpeuen, bèk binasa le that limpeuen, lam sapai bajèe dikab kèe, ha óh akhé masa. Halo, Mi. Halo. Ci, Mi, laén lam peue, Mi? Meuseunang-seunang lam donya, ya, bèk laloe wahé rakan. Ya. Keudeh-keudeh lam donya, keudeh-keudeh uroe keumudian. Iya, beutôi. Ingat, ingat, bunda ingat, keu akhirat bèk talupa. Geutanyoe peubuet geuh neubalah, iya, oleh Allah Maha Kuasa. Sambung ya, Syekh. Gét geupeubuet, gét geubalah bak Allah, neubri jeumba brok tapeubuet, brok geubalah nuraka Allah ka neuseudia. Ingat-ingat, wahé rakan, dalam alam tuha ngon muda, nyoe gét tapeubuet, neubri keubaikan, nyoe tan amalan geubri nuraka. Udép mewah di dalam donya, beumegah-megah deungon harta. Iya. Bandum nyan cit fana, meunyoe ibadat teuma na. Hana guna ureueng meunan, hana taingat keu Tuhan, pakat kubur meunyoe lagèe nyan ureueng teumalam lam dosa. Meunyoe tanyoe na taingat seulamat óh akhé masa, meunyoe tanyoe hana taingat laknat óh akhé masa. Lakée mi. Donya nyoe teumpat tinggai, han teusé seulama-lama. Ya. Udép nyoe beurintangan, syaitan sabe jidaya. Tapeukong iman di dalam dada, bèk ék di daya. I malam até tamsé teunaman, uroe ngon malam beugöt tajaga, pageue bak kuko lampôh bèk reungang, iblih ngon syaitan bèk ék jidaya. Ingat-ingat inong agam, bèk that bimbang mabök donya. Yoh goh lom tanyoe tariwang, persiapan jeumbatan beuna. Lakèe mi. Mana lé, Syekh? Tabi, mi, sini kheun teulaweuet saboh mi. Teulaweuet, teulaweuet. Sallallahu. Si kheun. Ya. Ya. Ya, si kheun saboh lé. Alhamdulillah, Umi lôn sayang. Itulah persiapan untuk manusia. Bak watèe tanyoe teungoh meuhadab Tuhan, meusti mita pangkai sinoe lam donya. Ibarat tapeugöt lampôh tapula pisang, harôh mula phôn pageue teuh beuna. Barô lam lampôh nyan udép pisang, meunyoe ka lingkaran pageue jih ka na. Bèk that taarab hai adék teucim peumanyang. Hajat lam badan han trok ban pinta. Maka geutanyoe udép dalam alam harôh peugöt persiapan pangkai tamuka. Deuh ta-eu ureueng woe lam kubu, wahé teungku sidroe saja. Lheueh geutanom tanyoe lam tanoh, hana lé tateungoh jinoe syedara. Pajan tateungoh? Bak watèe akhé, bak watèe sampoe kiamat donya. Bak watèe neubangkét nyan oleh Allah. Meunan geupeugah oleh ulama. Ban neubangkét geutanyoe teuduek-duek di ateueh uruek ban kulat teuka. Lagèe kulat udép ateueh bumoe, meunan kheueh geutanyoe óh akhé masa. Nyang ladôm ureueng hana bajèe. Nyang ladôm lagèe himè óh ta-eu rupa. Nyang ladôm ureueng ka lagèe asèe. Beumacam lagèe nyoe manusia. Meunurot tapeubuet lam bumoe Allah. Hai teungku meutuwah, meunan geukada. Bukon lé sayang geulayang putôh, beuneung cap taôh lôn koma dua, lôn piôh siat dilèe rakan beuh, eunteuk óh lheueh nyoe Umi lôn sambông teuma.